Depan saya, bang, gede-gede si bambu betung mau menyundul bersilang-silangan. Ini ada apa abang kumpul-kumpul bawa barang beserta rombongan? Ini hari juragan saya pengen tahu. Mana dari mana mau kemana? Waduh, juragan pagi-pagi galak banget. Sarapan apaan sih, bang? Rokok. Bang, sebelumnya saya minta maaf kalau kedatangan saya kurang enakin sama rombongan. Saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, apa itu? Biar ngopi, Bang. Bang, tadi kalau kata abang tumbuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kudu abang raut-rautin. Maksudnya? Ini saya datang sama rombongan udah barang tentu ada yang mau saya sampein. Oh, jadi abang datang kemari ada yang mau abang sampein? Ada yang saya mau sampein. Abang mau sampein? Ada yang saya mau anterin juga. Ada yang abang mau anterin? Gitu maksudnya. Tadi lu anterin mana sih? Potong sebatang. Iya. Bang, kalau tadi kata abang potong sebatang kudu saya raut-rautin, pentil jambu pelurunya buat si potokan. Maksudnya? Kalau abang datang kemari sama rombongan ada yang mau disampein, ada yang mau dianterin. Ini orang Aji Gari pengen tahu, emang kira-kira ada urusan apaan? Waduh. Apa abang datang kemari mau potongin uli di bangkeng? Bang, kita kesini lantaran perempuan, Bang. Hah? Lantaran perempuan. Lantaran perempuan? Iya. Perempuan di sini banyak. Lah, Bang. Banyak. Nyai gue juga perempuan. Iya. Ngapa lo? Hah? Gue nanya lo ada apaan lu kemarin? Oh, jadi emang belum tahu urusan apaan? Urusan apaan gue belum tahu. Bang, tadi kalau kata abang pentil jambu pelurunya buat si peletokan lontarannya berbidik si burung merpati. Jadi, Kalau abang belum tahu kira-kira urusan apaan, udah barang tentu lantarannya isi jantung hati. Jantung hati. Ya marah omongannya. Ya. Apa lu kata? Harus enggak. Jantung hati. Iya. Lu tadi lewat sana kagak? Lewat. Lewat. Ah. Tuh banyak pohon pisang tuh ada jantung hatinya tuh. Jantung pisang mau gue petikin. Lah. Maksud saya mah perempuan. Hah? Perempuan. Ngomong biar tegesan. Maksudnya perempuan? Iya. Di sini perempuan banyak. Nah, maksudnya? Nyai gua, encing gua, empok gua perempuan. Iya. Perempuan kan ada namanya. Oh iya. Iya. Tanya juragan siapa namanya? Siapa nama empok siapa? Empok Mardiana. Siapa? Empok Mardiana. Kurang denger gua. Siapa? Empok Mardiana. Empok Mardiana. Iya. Empok Mardiana ada 10. Banyak. Kalau gua sebutin dari 1 sampai 9 gua keder. Ah. Yang 10-nya aja. Empok Mardia binti siapa? Siapa, Bang? Rasain lo. Empok Mardiana binti Bapak Arif Rahman. Oh, anak juragan gua dah. Nah, udah orang lagi. Oh iya. Jadi ini yang dari beduk subuh gua tahajud sampai jam 6. Oh, Neng. Sampai. Oh, sholat. Tahajud sampai jam 6. Iya, ngaji. Subuh lewat. Iya, sholat. Hah? Sholat. Tiduran. Jadi juragan abang datang dari lantaran Empok Mardiana binti Bapak Arif. Lantaran itu maksudnya. Nah, berarti ini bener yang gua tunggu-tungguin. Iya, Bang. Siapa nama juragan lo? Bang Haji. Bang Haji. Muka lu biasa aja dong. Tenang aja, Bang, tenang. Ah, juragan lu songong banget tawain gua mulu. Bang gitu lagunya. Kesel gua. Iya. Lagi nih apaan nih botol korek? Ini bukan botol korek. Tahu bulat. Weh, terusin. Terusin. Gua lupa. Jawara keder. Ya, emang gitu adanya. Bang, kalau emang lontarannya berbidik si burung merpati berkepak hilang anginnya sampai ke kampung Cibatu. Maksudnya? Kalau bang datang kemari lantaran si jantung hati, ini abang kudu langkain saya punya palang pintu. Apaan, Bang? Langkain. Somongan Jawara. Abang kata Bang. Langkain. Abang minum lonjaran masih langkain satu-satu. Ini urusan gua biarin kalau kecil-kecil mah. Apaan abang kata? Lonjoran. Saya suruh selonjoran. Iya. Terus abang mau ngapain? Langkain. Kurang sambel. Kurang ajar. Lah, tampol. Siapa sih ngeselin banget? Saya suruh selonjoran. Iya. Abang kata saya gajlukan. Aku suruh ngelangkain, Bang. Jaban pukul. Coba main pukul. Iya. Abang berani sama saya? Berani, Bang. Buset, yang bener nih. Berani. Berani. Abang berani sama saya? Beneran? Berani. Oh, yang bener ah. Lawan. Berani saya. Berani, Bang. Berani. Ntar dulu, nih ada jagoan saya. Mana, Bang? Lah ini. Mana? Tuh. Nih jagoannya. Tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu. Apaan lu? Ini orang mesin listrik, Bang. Buset. Kurang aja dia. Lawan. Weh. Ini anak orang lahir apa nemu di Ciki sih? Lah, orang saya lagi nonton orkes sampai door prize. Pas saya bawa keluar dia. Bang, Lanjut. Ijo-ijo si daun sawi belinya jauh di Kalismanan. Mulai mabok saja jago-jago Betawi di sedikit saya buka permainan. Musik. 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 Oh musik. Musik. Aduh. Apa lo? Apaan itu mbak makan kayak kalong? Seh, lurus. Oh, jurus. Gua tamparin lo. Waduh. Oh, jadi lu besan sama orang sini kudu jago main pukul. Oh iya dong. Kudu jago main silat. Kudu. Belum apa? Yang ada penyakitan. Bang, tadi kalau kata abang berkepak jelang angin sampai kampung Cibatu, mampir bertamu jamuan si kue putu. Terus? Kalau saya suruh ngelangkain abang punya jawara palang pintu, ini saya juga udah nyiapin jawara yang nomor 1. Minggir bang. Ah. Lo. Eh bang, tolong ini keram, ini keram. Apa itu? Apa itu? Kenapa mulanya itu? Apa mulanya? Malam kebanyakan sila. Pusing dia lah. Apa lo? Pantun bang. Dulu. Dulu. Bang. Apa? Ini pantun bang buat abang. Baik jadi. Eh bang. Hah? Ada lilin dan sekodok. Terus? Kenalin gua dengan Liana. Ada yang Aliando kok pipinya kagak buka semua. Bagaimana? Mukanya bukan pipi semua. Ya. Bang, saya punya satu pantun lagi bang. Ada lagi. Ada lagi. Keluarin bang. Mon. Eh bang. Apa? Ke kebun jalan lurus di kampung rawa beli semangka. Terus? Kalau ngurusin jalan jurus anak perawan bersuka. Titiknya. Cukup bang. Apaan? Cukup bang. Ah? Cukup. Oh cukup. Mulut lu biasa aja dong. Cukup bang. Ini baru kebunnya besok isinya. Oh bang. Itu baru kebunnya besok isinya. Ada lagi yang gede dikit. Gua empat banget ngeliatin ah. Wah bang apa? Dibilang seksi. Ini udah makan belum? Lah udah. Lah bukan kayak bocah cacingan jawabannya. Madang. Ya bang. Eh bang, bulan rawa jangan dihitung-hitung, baca rawi pelan-pelan. Lalu? Saya malu bang sama rawi bang Pitung, kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sampai main pukulan. Ayo musik. Bang, taruh di bunga lagi. Cukup bang. Cukup bang. Lu jangan nyuruh bikin bang. Udah. Gimana udah? Besok mau ulang tahun nggak boleh. Eh bang, gue punya pantun buat lu. Eh bang, lu tau pohon jati? Tahu. Eh bang, lu tau pohon jati? Tahu. Tuh pohon jati ditusuk peneliti. Kalau emang dibilang itu bukan mati, hari ini kita berkelahi sampai mati. Sampai mati. Sampai mati. Sampai mati. Bang, kalau emang itu pohon jati tancap peniti. Lantas. Itu peniti ada dalam peti. Lanjut. Lu kata nih hari kita berantem sampai mati. Tak buktiin siapa yang pulang naik pengki. Iya. Naik pagi lo. Emang bisa naik pengki? Nggak bisa gue yang narik. Wah, ini bantu lu bang. Pelita sembunyi hitam dipasang buat penerang. Lanjut. Nih hari kita berantem tak buktiin siapa yang bakal menang. Rasa. Gua juga apa? Parah. Balik kan? Bukan bang. Balik, balik. Wah, siapa yang menang? Gua. Gua anak siapa sih? Ah, payah lo. Bercanda bang. Bercanda. Janda. Bercanda mah perempuan kagak ada laki. Oh begitu. Bercanda. Oh bercanda. Ada lagi bang, ada ora. Waduh. Tenang aja saudara. Siapa lawannya? Gua. Lu lagi. Dia lagi. Gua cicak-cicak suruh keluar. Kan suruh ngelawan. Cuma dalamnya busuk kali ya. Ya, bibirnya lu lihat offset. Eh bang, ibarat baju kepalang basah, masak nasi apa jadi bubur? Berkata ini depan banjir darah, selangkah kaki pun gua gak bakal mundur. Oh, jadi lu kagak bakalan mundur? Mata lu buta. Kenapa? Belakang banyak orang. Bagaimana gua bisa mundur? Jalur PA. PA, Bang. Biarin. Eh, Bang, gua juga ada pantun buat lu. Ayo. Eh, Bang, di sono gardu, di sini gardu, pukul tong tong kayu cereme. Ya. Nyari kita mau jadi nyok, kita bikin tontonan rame-rame. Ayo. Bikin. Ngapain, pegang-pegang, weh? Eh, ngapa lu? Ngapain? Gua. Kamu dikit-dikit aja nggak buat lu. Gimana tadi lu katain cacingan? Licin banget, Bang, dia. Siapa? Gimana juara gua? Apa lu lagi? Apa? Bantuin gua. Dua aku dewekan. Eh, biasa aja tawanya dong lu. Orang ditengok. Lu tanya juragan lu gitu kenapa kagak? Kalau pada main golek dah. Golok, golok, golok. Udah ganti. Dari dulu. Tanya juragan lu terusin apa kagak? Ayo. Kalau kagak terusin pulang pulang Cipadu kalau kagak terusin. Nah, masih banyak yang mau gantiin. Dia Enak. Lagi suruh berantem ya Oga. Orang kata berani. Lah, lu orang lihat mukanya udah mikirin ntar malam bae noh. Bagaimana? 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 Buset, kurang kayak maling ayam, Bang. Bang. Bang, besok kalau nyiram jangan pakai aqua. Bang. Teh botol. Juara abang udah pada jatuh tuh. Gua pulang ah. Ah, bisa bagaimana? Belum selesai. Apa lo? Apa? Sobat buat muka lo. Cakep boy, cakep boy. Bagaimana bang? Bagaimana apanya? Juara abang udah pada jatuh sampai kuyup. Nah, Gerakan, bagaimana nih? Be, terima apa kagak? Terima. Terima ya? Kalau begitu saya mantun dulu ya. Bang, ya. kalau kata Babe, juragan saya, Kak, apa juga panas ini? Ya. Sopan santun terikat indah dalam budi badan bahasa, meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Maksudnya? Urusan pantun, urusan silat abang sungguh luar biasa. Tapi maaf bang, masih ada syarat yang kedua. Syarat yang kedua. Masih ada syarat yang kedua, enak aja loh. Oh, iya dah. Sebutin dah bang syarat keduanya Ayo apaan? bang, si asem keranji jatuh di kali angke harusnya deras kudu abang ngiring-ngiringin. Udah bertahun-tahun orang yang ngaji dari pandai mengaji. Sekarang lagu sikenya yang saya mau dengerin. Oh, jadi lagu sikenya abang mau Oh, dengerin. ngajinya dong. Bang, tadi kalau kata abang harusnya deres kudu saya iring-iringin terhalang kayu, kayunya si ranting jati. Halo. Kalau emang lagu sikenya abang mau dengerin, nih saya juga udah nyiapin. Sike. Iya. Ya. Woi, Bang, ono. Oh, no, iya. Ini nyari. Eh, udah. كل القلوب إلى الحبيب تميل كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد. Syahidun wa dalilu. Amma dalilu idza dzakarta Muhammadan sarat dumul asyiqina tasilu. Hada Rasulullah, hada Rasulullah, hada al-Mustafa, hada li Rabbil alamin khalilu. Bagaimana, Bang? Saya tidur dia. Bang. Saya tidur. Lah bukan, orang ngajinya enak banget. Dari pesantren mana sih? Lah, pesantren Al-Qur'aniyah. Oh, Haji Sobron ya? Haji Sobron. Itu bapak angkat saya juga itu. Waduh. Jadi begini, Bang. Begini. Gini. Bang, anu, apa sih namanya? Bang, penting mangga bertangga tiga. Potong, bagaimana sih namanya itu bocah? Pantun lah, apa sih dia? Mangga, mangga. Udah, lu aja, lu aja. Coba lu tahu. Mulutnya belibet. Ya, anu, khusyuk banget tadi. Bang, penting mangga bertangkai tiga kampung babakan nama saya itu. Maksudnya? Juragan saya bangga, juragan saya bahagia kalau emang Bang. Siapa itu namanya juragan? Bang Haji. Bang Haji yang jadi mantunya. Juragan saya cuma bisa bilang, Bang, ahlan wa sahlan wa marhaban serta rombongan. Ahlan bik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.